Let the play begin. Yate moi substitute thakibo, Ongpa Abo. Town Club laga team list, Tayom 1, Tingshak 5. Goal, jersey number 10, Sakham. Leading by 3-2. Referee sir, NSC. Chalo, chalo, chalo. Chalo, chalo. Referee sir, referee sir, NSC 14 out, 9 in. Hello? And that's it. Nagrima Sport Committee 2.